Omo, I dey vex o. This Bet Naija now don chop all my savings. Wetin I go do now? Wait, abi my papa na beggar now? And he no dey even use the money wisely sef. After all, I no dey even chop well. Highest wetin I dey chop na garri and salt. I go collect that money now. Highest I go answer prodigal son for house. That is good. Make I go find where my papa dey beg that money now. Nothing dey happen. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Ah, where this man dey now? Wait. What? No be am be this. Jesus. What? Hey, Jesus. This no be my son. Jesus. Hey, my son, my son, my son. And today, I did not give this boy money to eat. A creative mind. Okay, Papa, na here where you dey na, abi? Okay, na because of this place you go relocate, go dey for another place dey beg. You think say I no go catch you, eh, Papa? You say you dey stingy. You no fit even feed me today. Hey, my son, my son, son, maintain. I don't want people to know. I beg, I'm begging. I don't want people to know that, you know, since I've been doing it, none of them know that I'm seeing. I can see all of them clearly. Please don't expose me. Please, my son, just maintain, maintain now, please. Now go. Papa, make that work cast. Jesus! Hey! This boy don come collect me. Wey be say I dey dodge things make people no know. Wetin be this one sef? Eh? I no dey sleep for house. No, if I let this boy, this boy go chop this money. Make this one cast. Wetin be this nonsense be this one? Moments later.